Пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗнчери даун паллиллӗ ҫынсен кунӗ. Раҫҫейре ӑна 2011 ҫултан уяма пуҫланӑ. Ҫак ушкӑнри ҫынсене пулӑшас, вӗсен кӑмӑлне уҫас тесе Шупашкарти 29-мӗш шкулта паян флешмоб йӗркелерӗҫ. Тӗп хулари Щегловсен ҫемйинче иккӗмӗш ача ҫураласса тем пек кӗтнӗ. Йывӑр ҫын тапхӑрӗ йӗркеллех иртнӗ. Кулленхи тӗрӗслевсем те лайӑхах пулнӑ. Ачана алла илмелли кун хырӑмри хӗрачан чӗри тапма чарӑнать. Тухтӑрсем вӑхӑта тӑсмасӑр операци туса тӗпренчӗке ҫутӑ кун кӑтартаҫҫӗ. Инкек пӗччен ҫӳремест теҫҫӗ ҫав. Шур халатлисем Надеждӑна вӗсен хӗвеллӗ ача ҫуралнӑ пирки пӗлтереҫҫӗ. Настя кӗҫех 2 тултарать. Чӗрепе аптраканскер сыватмӑшра час-час пулать. Надежда Щеголева хӗрӗн кашни кунне савӑнӑҫлӑ самантсемпе тултарма тӑрӑшать. Даун паллиллӗ ҫынсен кунне паллӑ тунине вӑл ырлать. Хӗвеллӗ ачасем ыттисем пекех пурнӑҫа юратнине, савӑнма пӗлнине калать вӑл. Вӗсемпе юнашар чухне ӗшенни те иртсе кайнине палӑртать ача амӑшӗ. Шупашкарти 29-мӗш шкулта пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекен Ксюша амӑшӗ Надежда Эзенкина та ҫакнах калать. Пуҫне чалӑштарса ҫавӑн пек пӑхать те, мама, и ҫилленни те вӑхӑтсем йывӑрлӑх та ӑна курсассӑн иртсе каяҫҫӗ. Пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче Шупашкарти реабилитаци центрне ҫӳрекен ашшӗ-амӑшӗ канашласа ырӑлӑх вӑйӗ пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Надежда Эзенкина та унта кӗрет. Паянхи уява йӗркелекенсем те вӗсемех. Алӑсем ҫине тӗрлӗ тӗслӗ нуски тӑхӑннӑскерсем хӗвеллӗ ачасем ҫине тинкерсе пӑхмалла маррине, вӗсем ыттисем пекех пулнине кӑтартрӗҫ. Ҫавӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ паллӑ кун. Кунта пухӑннисем кӑҫал шкулта даун чирӗпе аптракансен класӗ уҫӑлассине алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Унта хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх 10 яхӑн хӗвеллӗ ача ҫӳремелле. Вӗсем пулас класс ертӳҫи Мускава кайса ятарлӑ пӗлӳ те илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев.